Bekhani bemar manjagui sakhamya nogo kalaijak class 5 o rong serongui tongnai BCC umboni Ronald Debroma bono kwbang maguli sakrai norogo talangai phunuk laikha phiaba kaham kwrung hamni talang man laijaya boma bufa kwri nuk khungjani yago rang puisa kwri laijak bahake hamri talang lainai nogo talang lai thoyamo khiklai toni laijak rang puisa kwri phunuk man laijaya patimuni koktmano saimanai Simna block committee ni YTF tipramotha XML brisho ketuni sakthan mungbai bubagrani dagi mungbai sakhamya Ronald Debroma no bini nogo thangai chuba laijakha YTF tipramotha ni sengkragrok yagulo hasteni lokorongni thanibo kisajak chubachu sanlaijakha chobai mankha chuba laijadi hinai chobana muchungnai lokorok oro video screen o khe borokni bank account number rijak tongo norok khoksa khongnai chuba laijadi sakhamya Ronald Debroma ni kami wngkha 13 tomakari edisi village hejamara diblok ni bising khopjak 12 chaudhuri bisi mongol sardar kami phadi jeng sakhamya Ronald Debroma ni bufani khuktibo kok khanalayana chobana thangnai YTF ni chobana lokosongni khuktibo sengkisa kok khanalayana borok patimungno kitingai tam salanya naikha jeni ni basala mane sakhamyang mani nang bahai ke saiman ka abo mane murabari dia kochina abo high school ko subulching high school ngo haye mane health camp haye ani seren nai manja khata manja ga hinka bor than langno hin sawo bo sawo IDM hospital thani IDM hospital tlang mane hinka borok saya mane sino kagozia par horika ya phane bolte jengno teisa jenama jaga aron thani hini chini hejamara ngkos dongoro jeng phaikata phai kagojo mare borok sawo sino baireo thani hini ke baireo tongo tinta jaga tongo sabo tipra kaisa tipra kai ailaso kai baireo kai ngko tamsikamo bo kolkata kaisa tegese bengaluru thani hisaw gang bo rangkrijak sakabor no ang saran to rangkrei ang tam khamus hamno ngai bithi ro thathano samane borok sawo non mo chare phurun chimino a phurun chim sang saimano asungo nin bahazala bo class bori tongmon ani busod langkai ngko class 5 nang tini ora haye simnani tipramo thate YTF te ti develop rongi suba sumane bahai ma tonghanin bakha brai bilai khani bukhawo tongthok sukang mane ani sukjano sugrina haimata aron bagang tongthok sukata bongno hambariu norok tabuk phata hastewa thangai tongo norongni to tangai mane samung khai chane borok rangrok te boda suba sun nang khai bahai nang bahai kesana musung lukurong teke sembang khaban laikha sata ani besano ang kaham ke nai tuimana haima tongta belende hambai media person no tamni bagai hinke sang lai thangnai 26 September 2022 ni salo kharsa serai ni heart problem hayagaba bini bakhani bemar tongnai sangkhana kha akhana mani yaklo sang saitokha bono bahike chu banai budi khainai bahike chu bakha bo hamnai te bono budi khe mothangai naraknai amro sung bini bemar no hamrinan bagai saitokmang tini boni nogo phai sok pakya boni nogo phai khana pakya sung borok phainai 20 October 2022 ni salo Kolkata o thangai borok boni sak naijaknai a sak naijamani bisingtei sung borok ni thanibo sini bukhani je chuksak haikaba sini je parisak sung borok no suba sukhlaina bagai phakya o suba sukhlaitini kengma khaganang lukurok borok hoka tei Simna block YTF ni bisingti bor hojaka tei XML borong bishoketu ni bisingti bo suba jaka tei kwbangma khaganang lukurok ni chuba mani bisingtei sung tini sini joto pal baksa kai sung bin nogo phai sung tini bono subai mangkha tei nga sini mono diai mung tongnai borok Kolkata thangai boni sak sori kahangwa naijagai tei kaham korong kifilei nogo sok paitong hone mono sini diai mung tongnai tei Serani bungkai Ronald Debroma tei bufa tongo Rakesh Debroma oba ke borok Bharat Chaudhary bisi bai khopjak Mongol sardar parabo tongjawo tei kwbangma lukurok judi no borok noi o treatment ni bagai borok belai no crisis a crisis ni bisingtoi norok subanani musungkha borok no please norok subadi tamni bagai hinke nung khoroksa no nini langma haikabo khoroksa ni langma nung muthangka mane no sini tiprasano muthangjago tei bini o langmano bini o bemarno hamri tisanan bagai sini joto tiprasani no suba mungnango aba haike no norno joto no suba dihnai asukno
jotono hambai ya kita mau ngomong ya bini sak hamyangkai abo bini heart hai ka bukhani bemar bukhani bemar ka sini tipra rok to ase kahamkai treatment khlaimaya amni bagai bro kolkata than bagai already ticket khlai paikha puilano khaka ham yafaro tei sini media person belanya hambai जों दिनै ताखौ खरकसानि अरो सफायका मुराबारि आमसायो जों दिनै नुखा बेलायनो नग नुखंगो गरि नुखंनि बररक ते बिनि बुसानि बेलायनो साखाम यांजाक देराजाक हार्टनि प्रब्लेम इंगे हार्टनि प्रब्लेम बो बंनि सुबासु नांगो लुकुरावना नि कयमुं ते बिनि बो कयमुं न इंगे जों दिनै वाइटेप ते टिफ्रा मथा ति दावले बंगै जे मानसक जों सुबाखा इंगे sini khagna lukurok naro bobono kisa maya nangai subasu khadi boro bairao thana nai tongo hasal lamao engke borono help khanyani bagai ani joto takhokte buhuk songno rangsangni khagnang maya gnang tiprasrangani koimung tei bono subasu khadi engke bini busla hambi phanyani bagai suri laidi kisa obonani koimung